Строительство модульных котельных, способных обеспечить теплом центральную часть города и заменить обанкротившуюся ТЭЦ, обойдется городу минимум 8 миллиардов гривен. И это только приблизительные расчеты. Более точную сумму удастся вывести после того, как будет разработана система теплосетей города. Коммунальному предприятию теплоснабжения города Одессы дано поручение заняться разработкой схемы развития теплоснабжения города. В частности, эту работу будут выполнять профильные институты. Интенсивно на сегодняшний день, в зависимости от обладнання, які буде насичена ця котельна, составляє 58 мільйонів гривень. І згідно того, що нагрузка на ТЕЦ 350 гігаварій на годину, то стоїмость будівництва котелів орієнтовно 8 мільярдів гривень затрат. На реконструкцію газових мереж міста, у зв'язку з тим, що ці котельні повинні бути на газу середнього тиску, буде приблизно від 1 мільярда 750 до 2,8 мільярда гривень.